Perspective salariale. Les perspectives salariales ما يخص اليوم لو ميتي دو ليلكتريسيتي نتصور كي العاده باش نبداو بتفسير يسرا نعاودوا نذكروا المستمعين نتاعنا لونكيت سالاريال اللي تقوم بها اتش ار هاوس وفكره لا ميديان. D'accord. Alors, comme d'habitude, on rappelle que HR House International a l'exclusivité de l'enquête salariale. Willis Towers Watson sur le marché tunisien depuis 2010. واضح. Donc, depuis 2010, on effectue des enquêtes salariales annuelles qui vont regrouper les différentes fonctions au sein des différentes sociétés, peu importe le secteur, donc secteur industrie, secteur agro, pharma, les différents secteurs, Voilà. high-tech. On a le job matching, donc nature le call fonction un code discipline, on chauffe le chemin de carrière et le grade qu'on attribue donc pour chacun. Il y a un rapport يخرج annuellement, le rapport dans le benchmark, fait toutes les données salariales qui ont été insérées au niveau de la plateforme de la part des différentes sociétés. Si les cas, donc après avoir fait l'analyse statistique, il y a les médianes en plus des différentes 25e percentiles, 75e et 90e. Les sociétés auront la possibilité d'avoir ou de se positionner sur le marché, Oui. que ce soit en externe, donc avec les autres sociétés du même secteur d'activité, ou même là, en interne, la société peut se baser sur notre rapport d'enquête salariale pour pouvoir faire la réorganisation et le positionnement de ses collaborateurs en interne. واضح باهي برشا. دونك La اليوم médiane, لا ميديان La médiane, هي en fait باش ناخذوا le salaire اللي juste au milieu, اللي tant de personnes perçoivent moins et tant de personnes perçoivent plus. كي نشوفوا moins ou plus, donc il y a un palier qui varie. اكزاكتومون كي العاده نحكيو على اون ميديان ستاتيستيك وذاك علاش نتصور حتى اليوم في لي سالير اللي باش نعطيوهم سي با دي شيفر رون لكن باش نعطيو ارقام فوالا ظاهرين دي ستاتيستيك. خلينا ندوم البدايه كي العاده نتصور لي سالير لو سالير دونتري. بالنسبة اليوم خدينا les ingénieurs la spécialité électricité. Le salaire d'entrée d'un débutant, il est de 1202. واضح. دونك 1202 1202 دينار وذاك العاده نذكروا ثم اللي اقل وثم اللي اكثر. Bien évidemment, فما راهو 900, فما 1100, كيما فما 1400 ou 1600 comme salaire d'entrée. Donc Voilà. tout dépend de la structure اللي باش تدخل فيها la personne. Tout dépend du domaine, d'activité. فما plusieurs aléas qui sont des facteurs déterminants des salaires d'entrée. اكزاكتومون. نعطيو اليوم l'évolution كيف بالنسبة l'évolution salariale بالنسبة للingénieur électricien. عندنا donc salaire d'entrée elle est 1202. من بعد نوصلوا للبروفيسيونيل donc نحكيو هنا dans le cadre de professionnel. Intermédiaire نلقاو 2136. كيف راهو فما le moins وفما le plus. ونوصلوا حتى مثلا الكونفيرمي نلقاوه 2443. واضح. 2443. 443. واضح. D'accord. نزيدو نمشيو فما la progression في le chemin de carrière de l'ingénieur ou du professionnel électricien. يجي يكون 3853. ونجمو نلقاوه في الليني ماناجيريال donc comme un décideur au niveau qui gère une équipe ou des ressources sur le plan donc d'un projet électrique ou de mise en place d'une installation électrique. نجمو نلقاو نوصلوا حتى الميديان qui est égal à 7639 dinars. واضح. Quand on dit 6639 كيف فما 5000 فما 4005 كيما فما 8000 وفما 9000. باهي برشا. دونك كيما قلنا من 1202 دينار هذا ما يخص لو سالير دونتري اللي ثم اقل وثم اكثر حتى يكشي لو ماناجور كي بو بيرسيفوار حتى 7639 دينار. ونذكروا كي العاده سي دي ميديان ستاتيستيك هذاك علاش نقولوا ثم اللي اقل ثم اللي اكثر لكن هذا يعطينا فكره. ديما نذكروا اللي هما سي لي دوني دو 2022. مهم برشا هذوما لي دوني تاع 2022. باهي برشا هذوما ما يخص لي سالير اللي كيما قلنا احنا اليوم يزيدوا حتى يعطيو اكثر فكره للناس لكن نذكروا سي دي ميديان ستاتيستيك وهذا ما يخص الشركات اللي طبعا تاخذ من عندهم دونك اللي تقوم بها. Ce sont les sociétés qui ont soumis leurs données au niveau de l'enquête salariale. هذا هو هذا ما يخص اليوم لي بيرسبكتيف سالاريال كي العاده احنا في نص ساعه الثانيه وهنا دخلنا نوعا ما هوني تو ديجا نقولوا احنا لو كور دو ميتي ولا حتى مش حتى لو كور دو ميتي لكن على الميدان سور تيران شنو قاعد يصير كيف كي نشوفوا سور تيران شنو يصير نحكيو على الاكسبير اللي موجود معنا. ذاك علاش نتعداو مع بعضنا لفقرتنا باسيون.